Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эфиргэ Time Out спортивнай биэрии. Бүгүн биһиги ахсынньы маҥнайгы күнүгэр ыытыллар дьон биһирэбилин ылбыт Саха Арена тохсус күрэхтэһиитин тула кэпсэтиэхпит. Бу күрэхтэһиигэ эмиэ ураты саҥа киириилэр бааллар уонна тон хамаанда хастаабын кытта билиһиннэриэхпит. Кимнээх кытталларый, кимнээх да ох курдук оҥосто сылдьалларый. Онон бу чаас устата биһиги Саха Арена тэрийээччилэрин кытта кэпсэтиэхпит. Ол курдук судьябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Толлуман Барашкап уонна Дыгын Дьээкэлэп. Дьэ, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэрэ, Толлумаҥҥа бастакы тылы биэриэххэ. Дьэ, бүтэһигин хаһан буолбутай? Эн бастакыттан тэрийэ сылдьаҕын дии уонна быйылгы тэрээһин туох уратылааҕый? Дьэ. Саха арена турнирата билэрбит курдук 2018 сылтан муус устар 15 күнүгэр хаалламмытын бастакы турнир, онно аата ариятын этэ Лига чемпионов этэ. Онтон иккис турнирбытыгар хайдара лига ян барсыба тиэммит бу Дьулустаан Захаров, Батас Верхосов буоламмыт токуйдаан Саха арена иэн арена уонна Саха иэн бу сахала буолбутунан саха хапсаа буолбутунан Саха арена атааппыт. Ол дьэ 19 сыл бу Өктөөбүөр ылла буолбута аҕыс турнир тэрийбит. Таһаам улахаммыт ити Саха арена алта этэ, трюмка буолбута. Онно команда диэн бастакы онно кэлбит. Онно билэбит курдук омук иһиттэн кэлбиттэр Монголия, Корея, Тува, Бурятия уонна Саха сирин хас түөрт командата баара. Уонна билигин буоллаҕына ити хамсык ыарыы туран арена диэбит буолаа туран тохтоон хаалбыта. Уонна билигин түөрт сыл ааста арена буолбатаҕа. Дьэ билигин бу хамсык ыара тохтоон бу арыы көҥүл буолбутун кэннэ Саха аренаны сөргүтүөххэйин диэн биһиги тэрийээччилэр толкуйдаатыбыт, мунньахтаатыбыт уонна бүгүн бу манна кэлэн олорбут тайм-аут биэриигэ билигин кытта билигин Дыгын Дягилев борьба саха блогер кини бу сөбүлэһэн тэрийсэбин диэн дьэ бу бииргэ үлэлээн хамнаан саҕаланар эбит. Дьэ, быйылгы тэрээһин уратыта уруккуларыттан туох уратылааҕый? Отон уруккута формат Кубок Азии форматынан барар. Арена 6 форматынан, ол хамаандаҕа үс киир киһи киирэр, 75, 65, 95 килоҕа. Онтон Кубок Азия киэнэ 75 65 оннугар 603 кило иэн баар этэ. Аны билин бу 75, 65, 95 кило киллэрдибит уонна аҕыс тара команда киирэр. Уонна командалар барыта тэрилтэ былааҕынан киирэллэр. Эми формат оннук буолар. Очоҕону туох диэн булар да? Финаллаах, финал аҥардах буолар. Үһүс миэстэ Билигин оннук буолар. Ну, бу турнирбыт отборочный диэн буолар. А так финалбыт эһиил бу туохха ахсынньы бастыы күнүгэр сыл аайы буола гына оннук программа киллэрдибит. Билигин зима начинается с Якутии мэр проекта бар, город киэнэ. Ол онно именно ол проекка киирэммит вот традиционно ньучалайтахка сыл аайы ахсынньы бастыы күнүгэр Саха арена финалын көрөр буолабыт. Онтон билиҥҥи бу ахсынньы бастыы күнүгэр буолар күрэхтэһии хайдах буоларый холобура икки бөлөххө арахсаллар дуу эбэтэр хайдах хэребей түбэһэринэ киселер Группанан арааран бараммыт манна хайаны А бу группаны араарабыт группа киселлер онтон кыайбыттар уже финалга тахсаллар. Ээ сөп сөп. Уонна хас киһи холобура финалга тахсары хас команда? Финалга тон бастыы иккис үһүс миэстэ буолла түөрт команда тахсабыл. Түөрт команда тахсар дии. Аҥаардары туоруур дии. Аа туоруур. Ээ сөп. Дьэрэ Дыгын Дьэгэлэпкэ тылы биэриэххэйин. Кини дьэ быйылгыттан үлэлэһэрдэр Сахарианаҕа дьэ хастаап хайдаҕый? Хастаабы кытта билиһиннэриэхэ тоҕо дьэтэр олус элбэх киһи интириэһиргиир буолуохтаах хайа биллиилээх хапсаҕадьыттар, тустууктар киирдилэр диэн. Драголорон 15 киле аҕыс команда бар. Аҕыс командаттан холобура 15 килеҕэ биир командаҕа Уйбаан Хеменеп бар. Билиҥҥи туругунан хапсаҕайга биир бастыҥнара буолар. 15 килеҕэ Риори Самсонов бар. Көҥүл тустууга олох улахан мастер. Уонна хапсаҕай олох аамай чемпиона билиҥҥи туругунан Николай Николаев бар. Ити буолар биир команда. Фундамент диэн команда. Уонна Үөһээ Бүлүү хамаандата бар. 15 киилэҕэ Уйбаан Сергеев, Тимур Николаев, Сергей Николаев итилэр эмиэ олох күүстээх хамаандалар. Капитал хамаандаларыгар буоллаҕына Алексей Уваровскай баардыгын чемпиона, урукку претендент на пояс кыттыбыт Айсен Килбеев бар. Ким Игнат Андросовтын киирсибитэ дьэ. Никита Сапронов баар көҥүл тустууга билин туста сылдьар ол. Таатталар хамаандалара бааллар. Егор Захаров баар, Игнат Андросов баар, Леонид Попов баар. Ити, ити хамаандалар бааллар. Ону таһынан Дьааҥы хамаандалара бааллар. Христофор Потапов, Роберт Сидоров, Дьулус Попов ити хамаандалар бааллара. Та бары бары даҕаны олох үчүгэй хамаандалар диэхпин сөп. Барыларын олох талаан хайаан оҕорбут кэммит Чурапчы хамаандатыттан буллаан ити. Владимир Афанасьев, Дьулустаан Калачев олох эдэр кэскиллээх күн бүгүҥҥэ биир ыал иһигэр спорт мастерын толорбут уол. Ити уол олохон үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүөҕэ дии саныыбын. Билигин даҕаны кини эдэр. Онно Анатолий Сивцев баар кинилэргэ. Бу чурапчылар дии? Чурапчылар. Аха. Өссө Мэҥэлэр бааллар Николай Сивцев, Константин Баласов, Софрон Софронов баар. Бу күүстээх команда эбит. Аха. Бу курдук тым бары олох сүүмэрдэнэн таллаан Мииннэйдэр эмиэ бааллар эбит дии. Мииннэйдэр бааллар убайдыы бырааттыы Андреевтар уонна Юрий Константинов кэлэр була Гедеон Строй компания аатыттан киссиэхтэрэ. Дэ олох эмиэ иккиэн Хаҥалас хапсаҕайын чемпионнара. Ларионнаах Ньургун дии. Ларионнаах Ньургун. Күүстээх. Бары даҕаны тэҥ байылаах уолаттар эбит дии. Онно хамаандаҕа үстүү эрэ киһи киирэр. Ол аата холобура 75 уонна 85 хотторон халлахтан уота хотторобун буллаа дии. Дии? Оннук. Ол иһин холобура биир биир буоллаҕына дьэ интэриэһинэй буолар дьэ ыарахан ыйааннаахтар быһаараллар буолар. Туох курдук хирэй көссүү буолар хамаанданан ити ньуччулуу эттэххэ стенка на стенку диэн. Ол үстүү киһи көсөллөр дии. Манна кыра ыйааһыннар хаҕалыыллар да бастаан. Кыраттан хеттон бистен. Хеттон бестен хаҕаланар. Хеттон бестер киселлер, онтон аҕоһон бестер, онно биир бииргэ буоллаҕына дьэ бу кимнээх ыарахан ыйааһыннаахтар быһаарсаллар. Дьэ онон олус интэриэһинэй. Дьэ онно биир хаамай туохтаах мөккүөрдээх түгэн туохха буолар дии холобура тэҥ-тэҥҥэ буолан халлаана. Урукку өттүгэр хистэһии да баар этэ, атахтааһын да баар этэ дии. Онтон сорохтор була сотору курдааһын курдунан тустуу киириэ дииллэр. Оннук түгэҥҥэ хайдах буоларый быһырыыга? Атын быһырыыга эмиэ систэһии. Бастан бастан тура атахтааһыҥҥа хайааргыммыппыт тест-драйв оҥорбуппут залга тиийэн уолаттар хайаан миэхэддэрэ уолаттар трамбаланыах курдук буолан хаалаллар хайыыллар ол иһин онтон куру киллэрэ сылдьыппыт курдаһан тустууну хайаатааппыт кэриэйдэр кинилэр атахтарыгар баайаммар искэ хайыллар дьэ ону эмиэ боруобалаан көрбүппүт ону уолаттарга олох киирбэт этэ ол иһин бу систэһии диэн тугу быраабыллабытын иһин биир хааллардыбыт диэн Систэһиини быһаарыахха сорохтор манна көрөөччүлэр даҕаны хорохор хайыыллар дии мөккүһэллэр уонна кыттааччылар эмиэ баҕар үчүгдүк быраабыланы кинилэргэ тоһоҕолоон этиэххэйин бу холобура истэһии холобура буолар дии онно илиигин араарар түгэҥҥэр хоттороҕун батта ону быһаарыахха хайдах эбэтэр бырахтаххына эрэ кыайаҕын очконан хаалан эрэр киһи бу кэнниттэн захваты основной захваты кини тутуга били очко тугунан очконан каттаран эр киһи захваты биэрэр аха онно интен бырахсыы эбэһэт бырахсыы буолуохтаах диэн туох Онтон илии арахсан халына хайдах буоларый? Илии арахсан халла хаҥаттан тутуһаллар. Хаҥаттан тутуһаллар дии. Онтон бу маннык түгэн буолуон сөп дии. Холобура хуллан иһэммин илиибин арааран биэһэбин. Очоно хайдах буоларый? Отон уже хулларсыы бырахсыы буоллаҕа дьэ. Ху хул хадьар бу кини үчүгэй баайы захватылар быраҕаара дии быраҕан истээн илиибэр арам иһэбин онно көмүскэнэбин илиибинэн. Отон уже бу захват действие бардара уже инне киси барар. Уже очко ааҕыллар буллаа. Сөп сөп. Очоҕуна херетинэн кыайыы диэн хоох буолар дии. Херетинэн кыайыы диэн хоох буолар. Сөп. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, дьэ, Саха Арена күрэхтэһиитин дьэ долгуйа күүтэбит. Тоҕо диэтэр бу күрэхтэһиибит дьон сэҥээриитин ылбыта дии. Манна буолан ити холобура аспыкка ити тас дойдулартан эмиэ кэлбиттэрэ дии. Онно эмиэ ыһыылаах-ыһыылаах киисилэр элбэх этилэр дии. Тувалары да кытта, бурятиялары да кытта дии. Ол иһин буоллаана бу хамаанданан киирсиитин олох ураты дии. Ураты. Холобур бэйэн эрэ чиэскин көмүскээбэккин, сыала хамаанда чиэһин. Ол иһин буоллаана эппиэтинэс икки бүк улаатар дии. Ол иһин холобура олох күүстээх да уолаттар долгуйанна хотторон хаалаллар дии. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Уонна арый быраабалта атын буолан эмиэ тустарга холобура ураты буолар. Уонна финалбыт туох дии? До двух побед. Оннук болар холобур. Иккитэ кыйах кыйахтарнады. Холобур би-бир буолан халлааны үһүстэн кисел. Ол бу интэриэһинэй буолар. Олата олана алгас кыйы диэн хох болалар. Алгас кыйы диэн хох. Олор алгас баран тарыйан бистахпына өссө биир Ол кыах баар дии. Биир жизнь баар. Финал олус интэриэһинэй буолар эбит. Дьэ онно худьяларбытын кэсиэхэ. Худьяларбыт кимнээх буолалларый? Онно бу күрэхтииби ханна буоларый? Бу күрэхтиибит бу саха сырка уораҕайыгар буолар. Бу той сырканы талбыппыт диэн кини компактнай арена буолар. Онно үөһэттэн, аллараттан ытыс үрдүгэр тэриэлкэ көрөн олорор курдук көрөҕүн. Чугас буолан наһаа үчүгэй көрөргө. Ол иһин бу сыыркайын тохтоотубут, онтон атын түрүм бэйэ наһаа улахан, ону баар кэлин финалга иһин эһиил токуйдуохпут диэн буолар. Уонна то ханнык баай тэрээһин бу үптэн астан тутулуктаах, бу ол иһин манна эмиэ спонсордар көмөлөрүнэн биһи бу орсколпутун хамынабыт. Билигин билиҥҥи туругунан чана худьяларбыт кимнээх буолаллар биллибэт дии. Үлэ бара турар. Бар, уруккуттан биһитини кытта үлэлэһэр Буусап Петр Никентьевич. Кини главный судья, уонна кини командата кэлэннэр, модул командата кэлэн судьялар, боковой судьялар, арбитрдар баар буолаллар. Сөп. Уонна холобур урукку курдук бу атын командаларны кыттыахтарын сөп атын регионтан холобур туох Аты билигин маннык былааннык диэн былаан быһыытынан эһиил Туваҕа, Бурятияҕа отборочник доҥороонобут, Казахстан, Монголия дойдуларыгар. Онтон эмиэ урут буола бэйэлэри ыыталлар этэ. Онно эмиэ бэйэлэрин сирэ эмиэ хайыыллар күнүүлэһэллэр иэн сорохтор тоҕо биитин ыппаккытый тоҕо кинилэр кытаҕа тиндьэ курдук онон тиийэн чиэһинэ отбордаан күрэхтии тэрийэн бу хапсаҕайы кэпсээн үчүгэй баатык маннык көрүн баар диэн уонна ити дойдуга сэҥээрэллэр аҕай биһиги туга Бурятия бары көрө олороллор инстаграмынан телевизорынан буоллун уонна постоянно ыйыталлар хаһан турникет буолара биһиги кэлиэхпит этэ диэн интэриэстээхтэр. Дьэ билигин промо-ролик көрүөххэйин Саха Арена диэн хорохторго хорохтор умнубуттара буолла бу батаалар аатта Түөрт сыл буолла. Түөрт сыл буолла. Ол иһин дьоннор хайдах этэй диэн ханаға кэлбит буолтаахтан билигин кыратык өйдөтө таарыйа промо-ролик көрүөххэйин. Ити көрдүгүт, ахсынньы маныгы күнүгэр бэртээхэй күрэхтии буолар. Бу күрэхтиигэ оттон урут туохтар эмиэ маннык бэлиэ түгэннэр эмиэ бааллар этэ, ураты дьоннор эмиэ кииссэллэр этэ. Холобур, өттүк Леха кииссэн ааспыта дии. Леоннуун кииссибиттэрэ Ньургун Бразилиястин өйдүргүк буолуо дии. Инник эмиэ бааллар этэ дии. UFC курдук маннык кыратык хире-хиреге көстөннөр кыратык айдаасын алаллар этэ. Быйыл эмиэнник хире-хиреге хара-харахха көстүү буолар дуо? Вот эти саха эрэ биир уратыта иэн иннэ сытар. Тойдакына биһи бу именно спорду хапсаҕа эри хэҥээрэ дьоҥҥо буолбакка эрэ көннөрү боростуой дьон холобур ити хейтердары, блогердары интриэһигир уонна кэлэн аҥардар бу кэлэн көрөллөрүн курдук гына оннук ис хоһоонноохун оҥоро шоутун. Ол инник туохтан баа буолаллар. Билигин би Тувааттан Чингиз Мангуш диэн ырыаһыт блогер ыҥырдыбыт. Ырыаһыт блогер бэйэтин инстаграмыгар сүүстэн тахса тыынча подписчиктаах, сөбүлэстэ, кэлэбин диир. Кимнин кисэри дьэ? Дьэ, билигин Кимми хайа блогер кисэри? Өттүк лүөхэ киммин да. Дьэ, билигин ити уолаттар хас да ыйыттыбыт, оттон ааты эппэппин гынан баран уолаттар инстаграмын көрөн бараннар олох отказ биэрэллэр. Спортсмен диэ? Спортсмен. Ото ырыаһыт уонна урут устадиут Хурешка. Уонна те остан спорду хэҥээрэр буолан спортсмен. Онон диэн ту түгэнинэн туһанан ким баҕалаах киба буолан биллин инстаграмҥа суруйун оччоҕуна дьэ кэпсэтиэ нигдыахпыт. Гонорар төлөнөр диэххэ. Сөп, онон туохтар блогердар көрөр буллаххытына биллиэххитин сөп, толлумаҥҥа эбэтэр дыгыҥҥа уонна оттон Киистэн көрүөххүтүн сөп. Батта, төлөнөр эбит. Кыаххытын. Ити ким курдук эми атынан халыаххытын сөп. Холобура өттүк Леха курдук дии. Оннук. Ким Леон диэн ырыаһыт эми кисээдибитэ дии. Леон боллааны билин кыайыылаах дьэ болла. Кини эми кисиэн эбэбит. Оны хуох кини киирбэт. Билин манна кыайбыт Леонга тахсар. Дии. Финалга. Леон кэтэ кэтэһэ олорор дии. Кэтэһэ олорор. Эһиил финалга Леонну маннык пояс эми ойнодон эп холу. Сөп. Уонна бу холобура финалга кыайбыкка бу наһаа үчүгэй кур оонньонор дии. Холобура, бу кураны хайдах оҥоттордугут туох уратылааҕый? А то бу постоянно би устаахпыт Хаҥалас суола ой ким диэн Егор Захаров кини бу олох илиитинэн ручной оҥоро бу куру уонна хас 75 киилэ 85-95 киилэ маннык курдар оонньоноллор эһиил курбутаттан биһиэнэ форматы UFC курдук бара ол иһин интерестаах көннөрү бу бириис грамота ылбаккын мотуора курдаах, сүгэһэрдээх, бардаххына быдан интэриэһинэй буола спортсмеҥҥа. Уонна бу курбу дьаһарыла дьэ уолаттар манна бэлэмнэнэн киирэллэр. Манна миэхэ туохтар истээччилэр, көрөөччүлэр хуруйаллар. Дьэ ити блогеры кытта паан саха киирсэн эбэбит диэбиттэр. Тоҕо дьэтэр кини Коркин оскуолатын бүтэрбитэ дии. Тустук. Оны бэйэтэ этэргэ доруобай эттээх ииннээх киһи буолла. Оны биллэр көстөр мөлүйүөннэн көрөөччүлэрдээх. Онон кинини кытта кэсиэхин эбэбит. Ота эмиэ кэпсэтии бара турар. Билин эппиэт күүтэбит холобур. Панда сахаттан күүтэбит эппиэт тахсыбыппыт. Тахаа дьубуккити. Тахса дьубуппут. Хорохтор панда саханы көрөхтөрүн наһаа баҕараллар. Кинини туох диэ маны хаҥата оһох видеоларын таһаарар диэ түгүн батту астыы дьэрин онтон хаҥарарын иҥэрэрин хайыырын туох толкуйдаах киһинин эми билиэхтэрин наһаа баҕараллар диэ онно сахарынаакытын ана атын өттүнэн бэйэтин көрдөрөр буолла онно курдук буолар онно хаатысканы биһиги туппуппут былырыын онно аатырбыт бөҕөстөрү кытта олох кустуһан олорор этэ Чурапчы оскуола интернатыгар үөрэммит панда саха ол иһин балана сыһыаннаах киһи оннук сөп уонна киири билиэти ыйыталлар элбэх киһи хуруйар төһө буолуой хаһан атыыга тахсарый дииллэр Киири билиэт атыыга тахсыбыта МОС диэн приложениеҕа интернет сайт ситиминэн уонна саха сыырка баар буолуоҕа билиэппит оттон тыһыынчаттан хаҕалаан барар хаам өйдөөбүтэ бастыыр ээт икки аҥар тыһыынча буолуо икки буолуохтаах Сөп. Уонна туохтары дии. Холобура, хаһан төһө өр буола-буола ытыллыай дииллэр. Холобура, билин бастакы ахсынньы бастакы күнүөр манна күнүөр ытыллар, онтон төһө өр кэтэһэллэрий? Онто билигин ити туох диэн билигин эһиил диэти Азиям буолар уонна хүндээх хапсаҕай федерациятын программата эмиэ хүндээх киэн Хаҥалас хапсаҕай диэн туох диэн элбэх турнир бата турар Ол иһин графикка киирэ сүрдээх ыарахан. Ол иһин биһи билигин ити регионнарга тахсаарынабыт. Онтон эһиил манна чэ биир да икки турнир отборочный буолуоҕа. Онтон финалбыт буолуо. Онтон сайыннараммыт туохха киирэ Оҕо детскэй аренаҕа. Школа оҕолоругар. Именно улуустарынан, оройуоннарынан, дэриэбинэнэн хайыннаран именно бу хасаайбыт сайдарыгар. Уонна биир турнир араһан оробу буолла Дети Азияга. Бу Дети Азияга оҕолору бэлэмнээр гынабыт, көрөөр гынабыт. Иннэ билигин баар эми үчүгэй баай самородоктар ханнара сылдьаллара буолуо. Онно билигин уолаттары көрдүү сылдьабыт. Онон түгэнинэн тутуһан эмиэ биһиэхэ тахса сылдьан, онно биһи бэйэҕит оҕолоргутун продвигайдыргахтын баара, күрэхтэһиннэрэххитин баара буоллаххына диэн. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Онон спорт хайдарын туһугар эмиэ бэйэҕит кылааккатын киллэрэ сылдьар булаахыт. Оннуга. Сөп. Дыгын кыратык бэйэн туһунан кэпсээ. Элбэх киһи билбэт буолуохтаах. Тугунан дьарыктанаҕыный? Та мин бэйэм урут уруккуттан оскуоланы бүтэриэхпиттэн диэххэ да предпринимательствонан дьарыктанабын. Недвижимость өттүнэн дьарыктанабын. Маҕаһыыннаах этим. Тон элбэх. Онно кэнники интан үксүн спорт өттүгэр бардым. Урут наар спордунан дьарыктанаппын олу баҕарар этим. Кэнники наар спордунан дьарыктанабын, кроссфитынан дьарыктанабын, хапсаайынан Прокопий Петров Түргэн диэн спортивный клубка дьарыктанабын. Бэйэн эккинэн хаанынан билэ сылдьаҕын дии, хапсаҕай диэн тугун? Эппинэн хааммынан билэ сылдьабын. Күрэхтэһиилэргэ кыттабын. Онно кстати, Борьба Саха диэн инстаграм страницалаахпын Саха сиригэр. Элбэх хаам элбэх подписчиктааҕынан спорт көрүҥҥэ спорт Якутия кэнниттэн иккис буолара буолуо. Ити тугун үлэлиибин. Сөп, махтал билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн Ыйытыылары ылыахпыт 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн эрийэн кэлээрин. Ханата тэбин Саха Арена тохсус күрэхтэһиитин тула кэпсэтэ олоробут. Биһиги студиябытыгар Толлуман Барашков уонна Дыгын Дьээгэлэп ыалдьыттыыллар. Онон ыйытыыларгытын бэлэмнээн, ханааларгытын этин күүтэбит. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивный биирини көрө истэ олороҕут. Дьэ биһиги ыйытыылары ылан саҕалыыбыт. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн эрийэн кэлин, ыйыттын, санааларгытын этин. Онуттан бу спорт хайдарыгар бэйэҕит эмиэ кылааккытын киллэрин доҕоттор. Алло, бастакы ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, здорово. Үтүө күнүнэн. Здорово. Капитоновка только жалса делается Макаров Костюка Николаевич дейді. То бастығы вопрос манна. Ити буолай барбаға кисе олаттар қапсағыға киселерді. Икки икки вопрос манна. Холобура, нэһилиэктэргэ тренердэр төрүт тиийбэттэр. Хапсаҕай диэҥҥэ вообще буолунайгар ыйылар. Хапсаҕай диэҥҥэ туона тренердэр бааллар да. Уонна улана этиилээхпин баҕарыстыктынара. Хапсын Чыаппараҕа улахан күрэхтэһии буолар. Быраатым Лыыккын Байбал Байбал Гаврильевич кэриэһигэр ээ туох мас тардыһыыта. Ону кинини кэриэстээбит уолаттарга уонна Чыаппара баһылыгар Уйбай Иванович Академикапка уонна бииргэ төрөөбүт убайыгар Михаил Гаврильевичка улахан эҕэрдэ буоллун. Маладьыастар уолу кэриэстээбиккитигэр истэн бараммын үөрэ олорум. Бу кычаasta дьэбэлэстэ кыччыгыр. Сөп, махтал. Аха. Өссө эрийин 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан дьэ туох нэһилиэктэргэ тренердэр диэтэ дии. Тренердэр тиийбэттэр, тренердэргэ үлэ барар дуо диэн. Вот эти туох буолла? Министерство образования физкультура учуталын оскуола программата киирдэҕинэ дьиинэн хатанар кыаллар вопрос буолла. Холобур. Чааһы элбэтэн биэрэннэр онно хапсаҕай көрүҥүн олох программа киллэрдэхтэринэ ити кыаллар вопрос дии саныыбын. Уонна ол хассын Чыаппараҕа Лыткин Павел Гаврильевич кэриэһигэр мастардыыга күрэхтэһии буолар. Онон этэҥҥэ аастын диэн биһиги алгыыбыт. Оннуттан түмүктэрин биһиэхэ тахсан сылдьаллара буоллар дии бэйэбит эмиэ диэхпит. Иван Оконешниковка. Сөп. Онон этэҥҥэ ааһарыгар баҕарабыт. Сөп. Алгыы ыйытыылары ылабыт. Алло. Алло, дорооболорун. Үтүө күннэ. Хантан эрийдин? Дорообо. Куораттан Николайга, Тулумаҥҥа уонна Прокопийга эҕэрдэ буоллун. Бу команднай турнир буола турар диэбиттэ. Онтон биирдилээн диэни боло туор курдук. Биирдилээн диэн буолуохтаах тойохна биһиэхэ билигин бу Николай Николаев претендент чемпионскай поездка бар. Кини буоллаҕына билигин Андрей Монгуштун кисиэхтээтэ. Мен хамсык ыарыы буола Андрей Монгуш билигин дьарыгын тохтотон кээспит, ыйааһына тахсан хаалбыт, ону билигин уолаттар кэлиэхтэн баараллар. Оны Экир Бакыр диэн эмиэ биир претендент буолба, тувин уола. А так алтон хеттон бес килээн Игнат Андросовка отборочный буолуохтаах, уонна 6-3 килэҕэ Вильян Иванов уонна Егор Иванов кисиэхтээхтэр. 6-3 килэ. Бу бастакы чыгылаҕа да? Хо бастыы батах. Ити былааннанар эһиилге. Эһиилге. Оччоҕуна бу холобур бу ахсынньыга буолар күрэхтигэ бу хамаанна эрэ буолар. Хамаанна эрэ буолар. Онно ол быыһыгар ол блогер блогер кисиэхтээхтэр. Уонна так ити бу формата атын, команда атын, биирдиилээн диэн атын. Ини формата тустуһунан. А так ити үчүгэй бай биирдиилээн эмиэ интэриэһинэй. Оннук ээ. Холобур, UFC курдук барар буолла. Оннук була. Оттон манна хамааннайга холобур биир күүстээх киһи, но икки киһи мөлтөөтөн хотторон туран халыкны. Ити сыспатах буоллахпына Спорт Якутии сүрүн редактор Александр Посельский эрийдэ буолах. Ол иһин кини көтүппэккэ көрөр, ырдатар ди. Онон манна эмиэ баар буолара буолуо. Ол иһин кини ити биирдиилээн хаһан буоларын кэтэһэр буоллаҕа дии. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, да. А, үтүө күнүнэн. Дороба. Хантан эрийдин? Бу Өймөкөөнү улууһуттан Өймөкөөн Тэмиргэбит. Ээ, дыгын биир дилаатыр. Людмила Пав Людмила Павловна диэммин. Итиннэ мен үөрэнээччим олорор дьээкилэр дыгын. Кини наһаа сэргэхтик үлэлии-хамныы сылдьан үөрэбин. Үлэҕэ үлэтигэр түгэнинэн туһанаммын үлэлэргэ саҕалаһыннарга ситиһиилэри баҕарабын. Уонна бу хапсаҕай курдук сахалыы спорт көрүҥэ аан дойдуга сайдыан наһаа баҕарабын уонна өлөтүм диэн өймөкөнтөн ким эмэ киирсэр дуо? Сөп. Өссө эрийэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн дьэрэ дыгын биир дойдулаахтарын бааллар дуо манна Өймөкөөнтөн биир эмэ киһи киирдэ дуй Өймөкөөнтөн тан биир да киһи киирбэтэ. Ити Людмила Павловна диэн бастакы учууталым буолар. Оскуолаҕа миигин үөрэппитэ. Амай бастаан первый класска кини классный руководителем этэ. Оттон Өймөкөөнтөн бу күрэхтэһиигэ 1 декабря Ох, хомойуох иһин да. Оттон хомойуох иһин буолуо да. Оттон кэнники күрэхтэһиилэргэ баар буолуохтара. Бу кэнники күрэхтэһиилэргэ кыра яһаннара эмиэ баар оҕорукпут. Кыра яһаннар буллаан ити үрдээх зрелищнейдик киселлер. Онно Өмөкөнтөн эмиэ үрдээх үчүгэй уолаттар бааллар. Эмиэ улахан үчүгэй номер один киисэр уолаттар бааллар диэхпин. Дьэ Өмөкөнтөн хуохтар эрээри дьэ Миирнэйтэн буоллун, Үөһэ Бүлүүттэн буоллун үчүгэй уолаттар бааллар. Дьэ билин Үөһэ Бүлүү хамаандатын көрүөххэйин. Манна биһиэхэ ролик баар, ону билин көрөн эһиги сыаналаан хайдах курдук уолаттар киирсэллэрий, бэлэмнэрин туһунан билин көрдөрүөхпүт. Уонна дьэ манна хастаабы өссө төгүл санатыахпыт. Бу Тимур Николаев ыдьар Көрөгү курдук. Биһиги Үөһээ Бүлүү хамаандата үс кут мебель атыттан Саха Арена киисэргэ бэлэммит! Манна Иван Сергеев баар. Эмиэ биир күүстээх хапсаҕайдьыт. Саха Чамизата диэн ааттыыллар. Уонна Тимур Николаевтан көҥүл тустууга күүстээх маастар, хапсаҕайга эмиэ олус бэркэ киирсэр. Уонна Сергей Николаев үүнэн-хайдан иһэр эдэр Үөһэ Бүлүү ыарахан иһээҥҥэ хапсаҕайдьыта тустууга бу турал уолаттар. Ырыабыт даҕаны күүстээх. Бу ырыаны истэ-истэ олох турукка киирэн баран киисэллэр был үөһэ бүлүүлэ. Дьэһинни курдук олус күүстээх хамаандалар дьэ бэлэмнэһэ сылдьаллар, кынаттарын куурда сылдьаллар. Хитиини баҕарабыт, ким күүстээх ол кыайдын, халгыы ыйытыылары ылабыт. Алло. Аха, ууран бистилэр. Халгыы эрийиэххитин сөп 32 00 66 32 11 66. Бэйэҕит эмиэ этиилэргитин киллэрин, баҕа санааларгытын этин, чоно буолаттар эмиэ тэрийээччилэр эмиэ кыратык уларытыы киллэриэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Норуот тыла диэн эмиэ туох буолла бэйэҕит эмиэ этиилэргитин этэн кылааккытын киллэриэххитин сөп бу хапсаҕайбыт спорпут сайдарыгар. Ону мүччү тутуман Ханата төбүт Саха Арена тохсус күрэхтэһиитин тэрийээччилэрэ Толлуман Барашков уонна Дыгын Дягилев бу эфиргэ ыалдьыттыы олороллор. Дьэ, өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Хантан эрийдин? Үтүө күнүнэн. Куораттан, Уйбаан. Ыйытыгын. Маннык ыйыталаахпын. Баҕарыттан бириэмэтинэн сөп түбэһэрэ дуу, суоҕа дуу ити UFC-ни хайыылар диэн майгыннатан оҥороллор дии. Аха, онно хас биирдии хапсаҕай дьыт маннык ити хамаандаттан таххар уолаттар киирсиэхтэрин иннинэ маннык утарыта көрсүһүүлэрин оҥоруохтара да диэн этиилээхпин инник балар оҥоруохтара да буолуо диэн. Сөп. Халгы эрийэн кэлин. Дьэ, туох диэтилэр дьэ Уйбаан ыйытта Дьокуускайтан хас биирдии киисилэрин иннинэ сирэй-сирэйгэ көрсөллөр дуо диэн харах-харахха. То не оҥорор этибит чемпионскайга. Чемпионскайга ити биирдиилээн ыйааһыннарга. А то маны команднай, ол иһин пресс-конференция буолуоҕа хүбэттис ахсын бу ый хүбэттис күнүгэр пресс-залга ол онно оҥоруохпут. Оны блогер битин кэлиэҕэ. Онтон көрүөххүт буолла. Хайдах оҥоробут. Дьэ блогер кырдьык интэриэһиргэтэр эбит. Элбэх киһи маны толкуйдуу түспүтэ буолуо. Дьэ, ол киһини үөрэтэ дьаллара буолуо. Төһө улахан киһини? Тоҕо онча килэлээх. Тоҕо оо улахан эбит. Аҕа онча, аҕа он аҕыс иин диэбиттэр. Чэ, аҕа он аҕыс. Кыратык кычытыах. Аха, онон бағалаахтар хайаан, дьарыккытын хаалаан биир ый бар, дьэ. Ким дыгын эрийдиит тааны кэлэҕэ була түргэҥҥэ, дьэ, түргэн кулукка. Сөп, өссө биир ыйтын ылабыт. Алло. Алло, здорово. Үтүө күннээн. Здорово. Жарра. Уолаттар, саха уолаттара. Саха патриоттара ааттара да үчүгэй бэдибит Дыгын уонна Толлуман диэн. Ити Толлуман диэн ол гынан баран хайда эрэ аата хайда эрэ өйдөммөт аата. Толлубат диэн буолуохтаах. Толлубат бу смелый человек диэн. Толлубат бараакап диэн. Толлуман диэн хайдах-хайдах итинник ааты ити. Ону быһааран биэриэ да толлуман. Сөп. Туох диэн өйдөөтө була. Иһи толлуман диэн дьоҥҥо этэр курдук. Ата толлуман диэн хахылы аат ити Багдарын сүлбэ киниэтигэр баар толлуман толлубат, куттаммат, бесстрашный диэн үчүгэй хасоох иннин баран диэн өйдөбүллээх аат. Онон билигин толлуман диэн аат үрдээх элбээбит. Элбэх киһиэхэ баар буолбут толлуман. Эн буллаҕына паспоргар уларыппытын дуу эбэтэр эйиэхэ туох псевдоним курдук? Миэхэ псевдоним курдук. Паспорбын кыайан пока уларыта иликпин, оттон инники былаанна бааллар, улартыам диэн бэйэбэ эрэллээхпин. Аты дыгын? Мене паспорбар бар барда. Барт уларыппытын дии. Урут Прокопий диэн этин дии. Урут. Сөбүлин дыгын диэн боллун дии. Онтон ааккын хайда талбыккыный? Эмиэ ким хантан сөбүлэппитин дуу эбэтэр ити Дыгын оонньууларын көрөн баран дыгыммын диэн буолар эбиппин диэн. Олох дигинэ наһааннык тын кэпсээтэхпинэ баар интэриэһинэй оҕолу. Атын дьиибэ баҕайы. Атын кэпсиэм кылгастык. Биир айылҕалаах киһи бар. То бурсуйда этэх ойуун диэххэ да. Ону мин бэйэм ааппылартыахпын баҕарабын диэбитэ. Диэтэҕим дьэ. Ону эн ааккын Дыгын диэҥҥэ уларыт диэбитэ. Атын улахан өйдөөбөххө уларытан кэспитим. Онтон буллаҕына Дыгын күүстээх бааттаах кини тоҕо оннук буоллун дэбби вопрос инник элбээн киирэн барбыта. Онтон эмиэ токкуйдуубун хайда инник улахан киһи аатын бүтейиппин. Онтон архив хаһан киирэн барбытым. Олох хаччы төлүү төлүүбүн дьоннорго улахан туохтарга баралары хастарбытым хайаабытым уонна мин предакторбын көрбүппүн уонна курдьаҕа диэн киһи баар эбит ол киһи буоллаҕына били Дыгын Дархан иһинэ буолаан эбит онтон ыла бэйэбин инник диэн уоскутунабын Мэн абы батаға битенди. Сөп. Утун басар даҕаны дьөрөлөһөр ди. Ды ды диэн. Дыгын дягелеп ди. Толлуман диэн эмиэ эйиэхэ бассар ол. Толлубакка оттон бу тохсус туоххун ыытар таан ди. Оннук ээ. Холоро хорохтор булана хул аҥарыгар булан бараҕан биһэллэр ди. Ди онтон булана бу тохсуһун ыытыллар буллаҕына манна улахан тэрээһин ди. Улатыттан туох була элбэх ыраттан туохтан кэлэр була батта эрэйттэн туохтан барыта мээнэ булбат бачча улахан тэрээһин республика таһымнаах була республикаттан өссө таһынан барар була ди холобура Россия таһымнаах сотору буолуо диэн битэринэбит Уонна кэнники былааннар бааллар дуо? Атын даҕаны бу Кавка олор Александр Богомоев кэлбитин өйдүүбүт, дии. Баяр Сырыанап кыттыбытын өйдүүбүт, биллэр тустуктар кэлэн кытталлар этэ. Онтон ити Кавказ диэкиттэн, Россияттан эмиэ биллэр тустуктары аҕалар былаан баар дуо? Урут ото Мурат Нурхадиев кэлэ кэлэ Красноярскайтан. Красноярскайтан кэлэн барбыта. Билсэбит кинини эмиэ. Онтон инники былааҥҥа эмиэ бааллар Дагестан, Чечня тустууктарын кытта связка тахсан аҕалахпыт диэн кэлин сайдан бардахпытына промоушеммут улааттаҕына атаҕар тунтаҕына кэлин баар буолуохтара. Онтон миэхэ биир Кавказ бөҕө уруйа сылдьыбыта. Сумайыс эбит, аны киссиэхпин баҕарабын диэн уруйбута. Оттон кэнники кэпсэтиэхпит диэбитим. Отон хапсаҕай тугу хапсаҕай көрүҥүн хайыннара омук омук дойдулартан эмиэ кэлиэхтэрин сөп буолар. Батта аата бутустуктар. Оннук эмиэ буолан хэп Дии, онон буоллана кэлэллэри туохтук куһаҕана суох. Олору мастардыһыга биһиэхэ ити туохтар кэлэ сылдьыбыттара дии. 2009 сыллаахха Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар дии ити Михаил Коколяев, Сидоричев ити туох бар аан дойду күүстээх дьоно бара кэлэ сылдьыбыттара дии. Боруобалаан көрбүттэрэ. Онон буолан биһиги уолаттарбыт түһэн биэрбэтэхтэрэ олох кинилэри кыайталаан этэргэ дылы быччыҥнарын этин быһан тоҕо тардан аан дойду ааттаахтарын кытта тэбис тэҥҥэ киирсэрбитин туһулаабыттара дии. Атах оонньууларбытыгар да кытта Олимпиада кыттыылаахтара, Олимпиада призердара, аан дойду чемпионнара кэлэн ыстаммыттарын өйдүүбүн Бүлүүгэ. Ону көрөргө наһаа интэриэһинэй этэ. Биһи хаамай бастыҥнарбыт, уонна аан дойду бастыҥнара эмиэ биһи төрүт көрүҥнэрбитигэр кытталлара ураты баай этэ көрөргө. Онон холобура хапсаҕайга эмиэ аатырбыт, аан дойду аатырбыттара кэллэхтэринэ эмиэ оттон хайдар спорпут хайдарыгар туох куһаҕана суох. Дии. Сөп. Онон булан өссө хайдыа диэммит эрэнэбит. Халгыы ыйытыылары ылабыт. 32 00 66 32 11 66. Телефоннарынан ыйытыаххытын сөп. Онтон билигин сотору кэминэн биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Уонна ханатан этэбит. Бу Саха Арена диэн тохсус төгүлүн ыытыллар. Уонна бу ахсынньы маҥнайгы күнүгэр бу Саха циркатыгар ыытыллыаҕа. Онон буоллаҕына билиэттэр атыыга номнуо тахсыбыттар. Онон тиэтэйин аҕыс хамаанда кыттыаҕа, үстүү киһилээх хамаанданан киирси. Онон түөрт бастыҥ хамаанда финалга киирэр. Онтон биирдиилээн хапсайдаһан тустуу арыы кэлин буолуоҕа дии, хаҥа дьыл кэнниттэн буолуо дии. Онон буоллаҕына бу туохпут этэргэ дылы хамсык ыарыыбыт бүттэ, туохпут бүттэ, онон буоллаҕына хааччах уох ол иһин онно тохтуу сылдьыбыта дии. Ити пандемия кэмигэр, онтон билигин дьэ Саха арена халгыы ыытыллыаҕа. Онон кэтэһин, уонна ахсынньы маныгы күнүгэр декодтарбакка бары кэлээрин, тыыннаахтыы көрөр бытан ордук. Онно олус дьон кэлэн астынан дуоһуйан барааччы. Бу да ырыыга оннук буолуо диэммит эрэнэбит. Уонна билигин кылгас кэмҥэ түөрт мүнүүтэлээх тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн халгыы ыйытыылары ылыахпыт 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан халгыы эрийэн кэлээрин. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Арена тэрийээччилэрэ Толлуман Барашков уонна Дыгын Дьээкэлэп ыалдьыттыы олороллор. Ыйытыыларгытын баҕа санааларгытын тиэрдиэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн. Дьэ, урукку дьылларга дии, холобура, Саха Арена аҕыста ытылыннаҕа дии. Дьэ, онно буоллаҕына, дьэ, холобура, Саха сириттэн төһө элбэх киһи киһини хаптыгытый? Төһө элбэх биллэр тустууктар кыттан аастылар? Ини ахтан санаан ааһыахха. Ото билигин бу интернет социальный ситим өҥөтүнэн НВК Саха радио тэтим өҥөтүнэн ото масштаб республиканскай буолла. Уонна үтүү биин бу интернетке барарын быһыытынан за пределами республика эмиэ көрөллөр. Иннинэн масштабы улахан диэх маарабын. Уонна спасименнаммыт даҕаны баата чаҕылхайтан чаҕылхай уота киирэллэр. Простой киһиэн суох манна Сахалина. Простой улаата олох бэйэтэ эрэллээх, бэйэтэ күүстээх. Ол гынан Сахалина биир уратыта диэн олох бу биллибэт уолаттар бастакы турнирга Владислав Летчиков бастаабыта холобур. Бары кинини ким да билбэт этэ. Но Владислав Ильичка бастаабыта Александр Халыев ити Баткар Басны кыйбыта. Саҥа аттары таһаарар Саҥа аттары таһаарар. Айсен Килибеев. Айсен Килибеев. Инди курдук хаҥа хулустар күөрэйэн таҕыстахтара дии. Дии. Егор Иванов, Вильян Ивановтаах ити хаҥа уолаттар Игнат Андросовтаах ити хаҥа ааттара таһаатыбыт биһи. Именно сылбы сорукпут промоушен биир көрүҥэ онно атар. Сөп, өссө биир ылабыт. Алло. Алло. Үтүө күннэн. Здраволорон. Хантан эрийдин? Здраво. Мэ хаҥастан эрий. Ыйытыгын. Эмите күрэхтэһиини сөпүр хатаары атын сиртэн бу, например, соседтарбыт Бурятияттан игин команда ыҥырбаккыт да. Тувиннары дуо. Сөп. Команда эһиил финалга баар буолуохтара. Отборочный бэйэлэригэр турнира ааһан бараннар. Оттон бастаабыт команда кэлиэҕэ манна финалга. Очоҕуна буланы бу саха сирин туга сүмэрдээһинэ буола турар булаа дии. Саха сирин сүмэрдээһинэ. Онтон Бурятияттан бастакы командалар кэлиэхтэрэ Туваттан эмиэ дии. Онон финал эми эһиил баччаларга буолар буолу да? Ханнык буолар. Оча финал олус интэриэһинэй буолара буолуо. Сөп. Уонна бу саха сиригэр холобура төһө ыараханый холобура хайдах сүмэрдээһин ааһарый? Холобура хайдах бу тустууктары талаҕытый хапсаҕадьыттары? Отон сүүмэндээх команданы бу Дыгын дьэ талбыта. Диэн Дыгынтан сиэххэ Дыгын. Кимтэн эрэ сүбэлэттэрдин дуу эбэтэр бэҕэт кими булаҕатый, бэҕэт кими туруораҕатый дигин дуу? Атын мин бэйэм хапсаайга постоянно баар буоламмын тустуутугар спорт чааһыгар барыларын билэбин, барытын көрөбүн, истэбин буллаайы ылыбыһан дьэн. Онтон хаамай ити чаҕылхай уолаттары үксүн талаһатаабытым. Эдэр уолаттары биһи промоушеммут диэн эмиэ эдэр уолаттары били хайааһын буллаа Таһараан. Таһараан диэн буолар дии. Вот ол иһининэ. Уонна ити улуустарынан оҥораатааппыт били Кубок Федерация хапсаайа буолар. Оннук Бары бэйэлэрин уолаттар биир хамаанда киирдилэр. Аха, бэлэм буолалларын курдук инде курдук. Сөп, өссө биир ыйытын ылабыт. Алло. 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 Үтүө күннэн. Нұрабылырын. Нұраба. Қантан идей? Томпоттар ерин, Томпоттон. О, Томпоттон, аха. Эрэти, қойтан хутбатым, қойтан хутбатым. Ол эти, ту амызы қапсы бұрабылатын итарымытым. Сөп. Қада бұрабылатын, онда эти, кәнеке уларта ашбиттер қоғамай бит, эти бир хересине олдыра. Сөп. Көрөккө. Көрөккө хочтуох дедин да. Бу бырабылатын кепсен быйыл хайдах болар иди. Өсө бидде ханатан бырабылата. Онтон биреме то хулларсы бастыгы хулларсыгылы. Онтон ким очконан котторон эрер киһи захваты берер, систеһи болар. Уна систеһен хулларсалар булар. Улубук киһи уже котторор. Бу Сахалина күрэхтиһиитэ холобура республика чемпионатыттан атын күрэхтиһиилэртэн уратылаах дии бе манна буоллаҕына сэрэтиинэн кыайыы диэн суох ити сэрэтиинэн кыайалларын сөбүлээбэт эбит дии томпоттон эрийбит истээччи көрөөччү онон буоллаҕына бу манна холобура сэрэтиилээх киһи этэргэ дылы захваты биэрэр дии сэрэтиитэ суох киһи тугулар хистиир дии бастыгынан тутар онон булана манна хин биир охторбут эрэ киһи кыайар онон үчүгэй онон интэриэһинэй холобура өйдүүбүн хаас эрэ эмиэ сырка буолбута дии он Револий Самсонов онно Александр Богомоев эмиэ тэҥ-тэҥҥэ буолаабыта дии он истэһии буолбутугар Револий Самсонов пистолет олох бэйэтин нөҥүө прогибтаан бырахпыта дии онно курдук холобура истэһиигэ төһө да ааттаах буоллаах буол барыахтарын сөп онон хайаан да булларыахха наада буолла Оннук. Онон интэриэһинэй баҕайы. Оны хисте хорохтор хайыылар эбит. Манна хорохт хапсаа диэттэртэн ыйыппыппар ити хистэһии баар буолан киирбэппит дииллэр. Холобура хистэһиигэ хорохтор хатан барахсыбаттар булаа дии. Онон булана холобура хэрэтиинэн кыйыы хуоҕа эбит. Ол иһин биһи барахсыыга хадар биһиэхэ табыгаһа уох диэннэр киирбэттэр эбит. Холобура манна биһиэхэ элбэх хапсаҕайдьыт баар хэрэтиинэн кыайар. Дии. Олоро күүстээх паайлар көбүөр таһыгар анньан баран кыайаллар. Онтон блин манна хахарина оннук буотах булаа. Олоро херети буоллааны хим биир хистэһэргэ тиийэн бырахсыахха наада буол. Оннук аа. Ол иһин хорохторго кырдьык табыгаһа суох. Толин зрелищность буолла. Анья дебаттар, очкуонан кайсыбаттар, ким охторбут ол кыайар. Оннук курдук. Уонна холобура ити туох чааһыгар салҕанар диэтибит. Манна элбэх паайа хэҥээрбит ити блогердер кииссэллэрэ олус интэриэһинэй этэ диэн холобура өттүк лүөха хорохтор ол эрэ иһин бараллар эбит. Инник элбиирэ буоллар дииллэр. Ити ити чааһыгар холобура туох ханаалар баалларый? Отон эти үлэ бара турар, билин биһи түһүттэн киһи наада. Киисен ата туга түттэн сөбүлэһин сөбүлэҥин биэрдэ кэлэр. Уже билиэтин ылбыппыт. Хүүбэ бэс жылаабына көтөн кэлэр Чингис Монгуш. Ону халы би бэйэби киһибитин бэлэмниэхпин наада били. Отут ким да көстүбэтэнэн сол Леон баа булла хаан баара. Леомун Москваҕа дьэр. Ээ. Олин финалга эрэ кэлэбин дии. Чемпиоммун дии оны. Леон буллаҕына бэйэтэ мастер буллаҕа дии. Мастер. Кыахтаах уол, ону эдэр уол буллаҕа дии. Ону бэйэтэ даҕаны эмиэ тоҕуһунча киилэ баара булу. Сүүсчүкэ баар. Сүүсчүкэ баар була. Доруобай ол иһин. Ити туйне тустуугут таах кисер була. Оннук. Ыллыыллар бастаан, ырыалыыллар онтон ахсан тустуу. Иккен ырыһыттар дии. Иккен ырыһыттар. Сөп сөп. Ырыһыт блогер көдьүүбүт. Онон вот Леон дигинен олох таах бастар эбит. Дьэ, оны киһи кыбыстыбакка турар киһитэ булла. Онник Онон буллана дьэ ол бэйэтэ туспа күрэхтэһии буолар дьэ. Туспа күрэхтэһии, туспа интригалаах, туспа болельщиктардаах. Сөп, онон кэтэһэбит. Хайа блогер дьэ ырыаһыт блогер буолуо да ырыаһыт элбэх көрөөччүлээх истээччилээх ырыаһыт. Ээ, баа бүгүн кэпсэттибит ким баар киирэ куда Альберт Наговицын. Алек, кини эмиэ билин дьарыктана сылдьабын диэтэ. Хапсаайга да? Хапсаайга. Ото кини ыйааһына кыра буолуо дии. Кини арии кыра, то эгоон хас эрэ килэ диэтэ, агоон килэ. Интэриэһинэй эбит. Ыллыырын баа сатыыр. Хапсаҕайдыырын эмэ сатыыр гынама ыйааһын анараа ки тоҕоон киллээх балана дьэ. Абсолют курдук буолар. Абсолют курдук. Абсолют курдук буолар. Сөп. Өссө билиитин ылабыт. Алло. Ыйытабын. Аха, ыйытыгы. Хантан эрийдин? Дьаарыттан. Ыйытыгын. Туоххун радиоҕын эбэтэр телевизоргын араар эбэтэр тэй. Мэһэйдиир ти. Туох дьэ. Туох. Бу республика уопсайынан Славянскай ханнаакы 500 тонтаги буллаҕа 500 тонтаги мөлүйүөн киһиттэн. Ол гыманы тутустууга даҕаны хаптаҕайга даҕаны алыс оттон аҕыйах киһи кыттар тоҕо итиннигэ буолла. Итилэри хайыннарыахха баар этэ. Дьиҥинэн Славянка хааннаахтан Олимпиада элбэх чемпион буолатлаабыта тустууга даҕаны. Ото бу хаптаҕай бутугар буллаана эмиэ команда тэрийиэххэ сөп эбит. Славянка хааннаахтан Мы славяне диэн команданы тэрийиэххэ баар эбит. Кинилэри кытыннарыахха хайдах бу эбитэ буолла. Дьэ курдук. Сөп. Дьэрэ. Инне кытталлар это урут. Никита Валиев, ким это Чернов Олег. Чернов Олег. Алексей Некрасов. Хата ити биир шөбө команда бар эбитти. Ди? Урахан яһаннахтака Никита Валиев, 95-ке Алексей Некрасов, 85-ке Олег Чернов. Олег яһан тахсыппата. Өссө тахсыппата. Үчүгэй. Үчүгэй да. Ромна ди. Ити биир команда хадир. Хыла. Олекка эри хаджыбытым. Атагам кырдыктыран балах диэн. Онна күүстээх команда. Интин күүстээх аха. Эна команда бота. Ну, оннуга. Өссө би ыһыахка кыттар баабыта улахан дорогой ким диэн. Э, сеп. Барылан кыйталыр. Ветров. Ветров, Ветров. Артем Ветров. Икини мастер дии. Аны хапсайгар иймер тоҕо Это олох ыһыахха барылан кыйталаабыт дии. Тулагыттан хаалаан хатаскалы барылан кыйды. Мастер дыытыгар барыларын кыйтыл хитер били. Оларын хапсайгын көрүппэр арый туох дии. Хуллараллар это болаттар. Онтон Некрасовтаах эти балее. Isi мастердар була. Улахан мастердар. Улахан мастердар. Илер олох диалог. Вот это эйгие килехтере эйгие. Би үйөн көмөлөн да кайбап була. Чернов Олег. Хоп хоп болали. Сөп. Дьэ. Халгириэххитин сөп, 32 00 66 32 11 66 биир бир битэрэ чугаһаабыт эбит. Уонна то бу турнирбыт уратыта диэн биһиэхэ онно үрдэ элбэх биһитини поддержкалыы көмөлөһө тэрилтэлэр бааллар. Онно биһиги бастаан туран бу Петр Черкашиҥҥа союз спортсменов махталбын тиэрдиэхпитин баарабыт. Бу саҥа союз тэрилинэ билин. Бу хаҥарды бу Леонид Николаевич бу көҕүлээһининэн бу манна билин туох баар спортсменнары барыларын киллэриэхтээхпит. Уонна Википедия оҥоруохтаа. Ата Википедия оҥорукпут. Интернет эргэтигэр та билиҥҥи үйэҕэ туох дьэ. Спортсменнар бытын олус элбэх киһи билбэт. Ону хороҕор билиҥҥи аныгы үйэ буоланнар WhatsApp-ка холобура Инстаграмҥа көрөҕүм Бу кими холобура Николай Бастинов диэн кими диэтэхтэнэ баша билбэххин була холобура да. Аны ыксааҥҥа хоруйан гуглуун аны Википедия тахсан кэлэн. Ханна кыайбыта хас сыллаахха ханна мәселеспите барыта олла. Ол ол туунан оннук барытан бу. Бастатан туран биһи хапсаҕайдьыттарбытынан хаалыктаахпыт эти тугу. Онтон уже тустууктарга барыхпыт. Оны өссө биири хырдылыам этэ холобур биһиэхэ бу мин икки тыһыынча сэттэ сылтан бу хомус хасай таһалаан тэрийэ буолар. Ну спонсор диэн көрдьөөн, диэн бу партнер булаан тэрээһин үрдээх сыралаах үлэттэр. Ону бу тэрилтэлэр поддержка тэрилтэлэргэ барыла махталбын диэдэх маарабын. Уонна биир биһи саамай туоһулуур тэрилтэ бу Капитал ОМУ страхование компания диэн. Бу российская компания. Капитал диэн. Иньяна бу капитал булана бу саха спордун сайдыытыгар инникитин олох көрүүлээх бэйэтэ. Уонна бу туох баар көрүнэгэ бата даже бұны спонсордыыбын диэн бэйэтин тугун тылын биэрбитэ. Олин бастанан бу хапсаага киллэрдибит кинини. Капитал медицинская страховая компания. Уонна там бары Хүдэ Гидеон строй, Үс кут, Фундамент, Япошка, Патрик Мен, Тундра маҕаһыын, даже полиметалл бар холор, полиметалл. Унтуй, инструментын номер один, строительный рынок. Бу компаниялар бары бэйэлэрин бөҕөстөн тураллар. Дьэ, толлуман дыгын дьэ бу ылыммыт сулгутун устун халгыы бигэтик бара тураргытыгар баҕарабыт уонна туох баар ханаабыт санааҕыт барыта хатаннын бу ахсынньы бастакы маҥнайгы күнүгэр буолаары турар. Саха Арена тохсус күрэхтэһиитэ этэҥҥэ аастын, дьон биһирэбилин ыллын диэммит алгыс тылбытын аныыбыт. Уонна манна эмиэ халгыы иһини күүтэбит, таймаабыт бииригэ. Уонна күндү көрөөччүлэри, күндү истээччилэри барыгытын дьэ саха сыыркатыгар ахсынньы маныгы күнүгэр ыҥырабыт. Бары биир санаанан кэлэн көрүөххэйин, бастыҥнар кыайалларын дьэ илэ харахпытынан көрөн дуһуйухайын, асныахайын. Дьэ, уонна чөл доруобай буолуон, хас чэппиэр ахсын таймаабыт биирини көтүппэккэ көрүн, аныскы эпииргэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй ылдьыттары аҕалыахпыт. Чэ, аныскы эпииргэ.